Le serpent, c'est un animal qui est coupé en deux. On me dit, il y a la tête et il y a la queue. Mais s'ils sont séparés par l'Ophiuchus, comment font-ils pour se coordonner? La tête veut aller à gauche et la queue est déjà à droite. C'est une schizophrénie reptilienne spatiale. On me dit, il ondule. Mais s'il n'y a pas de sol, il ondule sur quoi? Sur ses propres intentions. C'est le comble de la souplesse métaphysique, il change de peau. Mais s'il la laisse dans le ciel, est-ce qu'elle devient une écharpe de nébulosité pour les ours frileuses? C'est un recyclage de vestiaire galactique. On me dit, il apporte la connaissance. Mais si la connaissance est un fruit défendu, le serpent est-il un professeur ou un dealer de pommes? C'est une question de pédagogie fruitière. C'est une question de pédagogie fruitière. C'est le mec politique qui te fait des courbettes, le serpent, celui qui change de peau à chaque élection et qui te jure que cette fois il a une colonne vertébrale alors qu'il est plus souple qu'une nouille cuite dans un budget déficitaire. C'est étudié pour qu'ils disent au service de com quand ils te présentent un serpent qui siffle des promesses électorales pour te faire oublier que t'as déjà la pomme de la discorde dans le gosier. Le serpent, c'est le symbole de la tentation technologique. On te vend un nouveau smartphone, une nouvelle peau, une nouvelle vie, et tu finis par ramper devant ton banquier pour payer le droit d'avoir le dernier venin à la mode. On nous demande de muter, de s'adapter, d'être agile, alors qu'on est juste en train de devenir des limaces de luxe dans un jardin de béton. C'est la royauté de la glisse. Plus t'es visqueux, mieux tu passes entre les mailles du filet fiscal. Rampsif, mu, le serpent se moque de ta vue, écaille de glace, langue devant, tu es le désir du moment présent. Slither away, baby, change your skin. Dans la loterie, tu finiras par win. Slither away, baby, sois l'élan, le venin sacré dans ton sang. Le serpent! Il surveille le clan des constellations avec un regard de prédateur amoureux. Le serpent nous bouille les couilles, avec ses histoires de paradis perdus et de sagesse occulte. Il cherche la prise de bac, pour ne pas s'étouffer avec ses propres mensonges. C'est le bon conseil de l'initié. Si tu veux savoir la vérité, commence par mordre dans la vie sans demander la permission. Le péché, c'est seulement quand on a peur de se faire choper. On nous vend des pommes de discorde, des venins d'espoir et des mues de printemps, pour qu'on ne voit pas qu'on est tous des serpents de mer qui tournent en rond dans un bocal de certitude. C'est la mine de plomb de la connaissance. On croit tout savoir et on s'aperçoit qu'on a juste oublié de vivre. L'éveil, c'est comprendre que le serpent n'est pas le tentateur, mais l'énergie de vie qui cherche à remonter vers la lumière. Pourquoi avoir peur de tes propres instincts? L'éveil, c'est réveiller la kundalini du cœur. Le serpent nous enseigne la cyclicité. L'éveil, c'est voir que la mue est nécessaire pour ne pas mourir dans sa propre rigidité. Ne sois plus celui qui rampe ou qui siffle, sois le mouvement. Quand tu réalises que tu n'es ni la vieille peau ni la nouvelle, mais la force qui les habite, la peur de la mort disparaît. Le venin se transforme en nectar. Ta langue fourchue devient le symbole de la réconciliation des contraires. Laisse tomber tes écailles de protection, ose l'ondulation libre dans l'océan de la présence. La vraie sagesse n'est pas de ne pas tomber, c'est de savoir glisser entre les obstacles avec la grâce de celui qui ne pèse rien. Oh, laissez lumière trouvée.